Pamiarsa, Festival Seni Bali Jani FSBJ kaping kutus katureksain dados genah sajeroning nglimbakang kreativitas miwah talenta generasi muda Bali ring tengahing panglimbakang teknologi digital. Ketua Dewan Kerajinan Nasional Daerah, Dekranasda Provinsi Bali, Nyonya Putri Swastini Koster, ngicén apresiasi ring pamargin Festival Seni Bali Jani kaping kutus, sané sida ngawéntenang genah nglimbakang ékspresi majeng talenta-talenta muda Bali. Manut dané, pamargi inucap dados inspirasi sajeroning nglimbakang festival sané kalombang ring tingkat kabupatén, kota, mangda sida ngembasang sayan akéh kreativitas generasi muda sajebag Baliné. Putri Koster nureksain, panyarengan Pemerintah Provinsi Bali ring pamargi inucap kabuatang pisan, utamanyané ring tengahing panglimbakang teknologi, nglintangin parikrama seni budaya sakadi Festival Seni Bali Jani, anak-anak nénten wantah kasiagang genah, nanging sayan rajeg sida nglimbakang kawagedan ipun. Ya, senang sekali melihat talenta-talenta muda masih terasah, dan itulah gunanya pemerintah Provinsi Bali mewadahi talenta-talenta muda kita di tengah gempuran gadget, sehingga anak-anak kita tetap beraktivitas. Jadi, keilmuannya terasah, talentanya juga terasah. Jadi, itu gunanya Bali Jani. Jadi, senang sekali menonton barusan dan tergelitik untuk lebih memberi ruang dan dukungan kepada anak-anak kita. Terima kasih, Provinsi Bali. Silih tunggil talenta muda sané masolah ring lomba teater modern, Felis Danila, marasa bangga sida ngamiletin Festival Seni Bali Jani. Manut dané, festival inucap dados genah sané becik majeng yuanané sajeroning nglimbakang kreativitas berkesenian. Felis maosang, tim ipun muatang galah abulan antuk nabdabin kantos siaga masolah ring ajeng para panureksa, dané ngaptiang para seniman muda Bali setata gegiras sajeroning nglestariang seni budaya Bali, mangda tetamian budaya sida karaksa saha katamiang kantos galah pungkuran. Bangga banget karena bisa tampil di Bali Jani. Karena untuk masuk ke sini juga nggak mudah ya, kita harus bikin proposal, harus mikirin konsep dan segala macam. Enggak sih, tergantung kerja sama tim aja. Kalau timnya konsisten untuk latihan, pasti. Dari SMP, dari SD udah sering tampil, jadi saya udah punya percaya diri yang cukup besar ya untuk tampil, terutama di acara besar kayak gini. Karena dengan adanya ini kita jadi tahu ya, apa aja sih ada budaya di Bali, terutama naskah-naskah yang diambil ini adalah ada artinya, budaya Balinya. Kita bisa ngelestariin, kita tahu apa aja sih budaya yang ada di Bali. Kayak tema cerita yang saya ambil yaitu tentang gimana anak itu, istri itu harus punya anak laki-laki di satu keluarga sebagai penerusnya. Dimana itu bisa melahirkan budaya patriarki pada laki-laki. Semoga seniman muda bisa terus berkarya, mengembangkan cerita-cerita atau budaya Bali yang masih belum tersorot dari masyarakat saat ini. Festival Seni Bali Jani kaptiang sida kaanggén genah nglimbakang kawagedan yuanané antuk makasenian, mangda kreativitas generasi muda sayan nincap, sapisanan ngukuhang pangupaya pelestarian seni budaya Bali galah pungkuran. Yana, Bali TV.